Литературни ГӀалгӀайче дехох шо, тха хьамсараш. Моаршал да шуга. Таханара вай вӀашагӀкхетар оаха багахбувцамах хетадаьд. Из вай даьшкара хьабоагӀа хоза мотт ба, кӀоарга мотт, исбахьален кхолламе мотт ца ларде эттад вай деррига литература. Тха таханара тохкамча Исламнаькъан Люба я, университета болхло, из Ӏилма тохкама даькъе а, къовсара хоза моттиг дӀалоацаш йола. Марша йоагӀийла хьо. Марша волва, Ӏалаши. Люба, мел гарга ба хьона гӀалгӀай багахбувцам? Фу хет хьона цунах? Хьай балха тӀа накъабаьнна бий хьона из? Вай гӀалгӀай багахбувцам кӀоарга вайна хьаькъал луш, литератураца, меттаца болх мел беш волча сага хьаст ба аьнна хет сона, вайна хьаькъал луш бола хьаст ба из. ХӀана аьлча, литературацеи меттацеи болх беш вола саг цу багахбувцамца бувзам ца хилча, гаьна гӀоргва аьнна хетац сона. ХӀана аьлча, из багахбувцам массадолча хӀаман корта ба из, вай литературе хьабоагӀаш бола корта. Цун жанраш вай тахкача, дукха тайпара жанраш ма йий багахбувцаме: оаламаш, шира дувцараш, кицаш. Иллеш мел хоза да. Турпала иллеш, чӀоагӀа берий иллеш, ага иллеш, ага иллеш, дукха тайп-тайпара иллеш да. ТӀаккха турпала иллеш вай хьаийцача, е шира дувцараш, е оаламаш вай царех хьаийцача, моллагӀа йола вай жанрца вай хьакараерзача, из хьаийцача, иштта тахкача, гуш да-кх вайна вай гӀалгӀай литература, меттацара бувзамал совгӀа, историцара бувзам, вай культурацара бувзам гучабоал-кх вайна, балаци, хьалхара вай дай мишта баьхаб, мишта хиннад цар вахар, цар уйлаш мишта хиннай, сен дог доахаш баьхаб уж, мел денал долаш хиннаб уж, мел кӀоарга хьаькъал долаш хиннаб уж, гучадоал вайна из багахбувцам вай тахкача. Цудухьа вай хӀаране декхар да аьнна хет сона цу багахбувцамца айхье болх бе, из тахка, из кӀоарга шаьрбе, веша. Люба, мотт аз сай тайпара бувц, Ӏа хьай тайпара бувц, тӀаккха укх заман чухь цун структура аргда вай, из оттар. Тхьовра ширача замангара денз хьа дикка хувцаеннай. ТӀаккха из геттара боча хӀама ба вайна багахбувцам. Багара бага боагӀаш, духхьал вай даьша дийца хӀама из хиларах. Деций из иштта? Нийса да вай, хӀана аьлча хӀара сага ший хьалхарча заман чухь цар дай мишта баьхаб, малаш хиннаб цар дай, ха ма деза вайна вай дай малаш ба, ший кхоане сага йовзаргьяц, ший селхане йовзаш ца хилча. Цудухьа хьалхарча заман чухь денз вай валла грамматика хиллехь денз хьабоагӀаш ма бий из багахбувцам. ХӀаьта из багахбувцам яхар вай кхетачох, вай багах дӀаоалаш дола литература да-кх из, даьшкара шоай къонгашка, царгара шоай ноахалга а доалаш, иштта хьалха денз хьадоагӀаш. ТӀаккха цудухьа вайна массанена боча хила деза аьнна хет сона из багахбувцаме дош. Бакълув хьо. Хьажал, ер Танкинаькъан Лидас дӀаяздаь да ераш, е кхолламилгаш, тхьовра хьадоагӀаш дола. ТӀаккха вай «Литературни ГӀалгӀайче» яхача журнала тӀа 2001-ча шера Малсанаькъан Абос тӀадаьха да ераш. Ераш байташ яхаш да. Е хӀанз аз дӀадешаргдар. МоцагӀа цхьа миска саг, дезала, пхьера даа хӀама доацаш, саготденна, вижа уллаш хиннав. ЦӀаьхха шоай бада тӀа гӀолла шарх-шарх яхаш, цхьа хӀама лехаш къу хоавеннав цун. Цу гӀулакха дог даьд тӀа, аьннад цо ший сесагага: «Сесаг, аз цхьа дика тамашийна хӀама хьехаргда хьона. ХӀаьта цхьаккхача сагага дӀа ма дувцалахь из. Сона цхьа байт хов. Из ийшача, цу сахьте хьо бӀаргагучара дӀавоалаш, вешта аьлча, хьай безам мел бар деш лела мукъа ва, хӀаьта са доаллача адама бӀарга-м гургвац хьо. ХӀанзчул тӀехьагӀа даьхе хургда вай цу тӀа гӀолла. Вай безам болча коа дӀачудаха, безам бар хьаийца дӀадахача, цхьанне сага бӀаргагургдац вай». ТӀаккха эттав из сесага байт Ӏомае. Укхо хьалха оалаш, сесаго тӀехьа оалаш. гӀадваха ваьгӀав Бадатар къу, акхарца из байт Ӏомаеш. Эггара тӀехьа байт йийша майрра, ший сага бӀаргамочку яхаш, цӀагӀа чукхоссавеннав из. Цо из дерг хьежаш ма варий фусам-да. Циггача хьаур ийккха, цу къун етта волавеннав из. Шийна ца хаддийташ, кертах хӀамаш етталуш, яхад къуно: «Хьанехк, хьа байт хьо ца хуле, е са корта со ца хуле, укхун бегаш-м эшаргьяц хьона дуненахь». Иштта сакъердаме хӀама да ер, деций? ЧӀоагӀа хоза да. Ле везача моттиге иштта цхьа хоза дӀадерзадаьд цо ер хӀама. Гой хьона, вай дай сакъердаме хӀама ала ховш а, из хьаькъале дола хӀама цу довна юкъе дихьа, из дов лаьгӀде ховш хиннаб аьнна хет сона, белгга хӀанз укхунга ладийгӀача. Нийса да, кӀоарга хьаькъал долаш хиннаб вай дай, цудухьа цар хӀанз из дувцар Ӏодешача вай дукха кицаш да-кх вай, деций, хьаькъал долаш. ЧӀоагӀа да. ЧӀоагӀа вай дай хьаькъал из гучадоаккхаш да-кх уж кицаш. Царна тара да аьнна хет сона из дувцар, цу кицаш санна, саг хьаькъалца вугаш, нийсача новкъа доаккхаш. Цкъа тха редакце венача зӀамигача сага аьлар сога: «Ва, багах бувцам хӀана оал цунах? Дагах бувцам беций из?» Аз дукха уйла ца деш, дагахьа Ӏомадеш дола хӀама дий из? Да. Деций, Люба? ЧӀоагӀа да. ТӀаккха багах оалаш хилча, багах-м ше мел дола хӀама ма оалий, цу юкъе малагӀа юкъ я аьнна хет хьона? Багах бувцам вай уста яхилга да, вай багах дӀаоалаш дола хӀама дий из, хьалха хӀанз сен духьа оалаш да из багах бувцам аьле. Хьалха грамматика йоацача хана дӀаязде вӀаштӀехьадац из дешаш. МоллагӀа дола дувцар дале, из цхьаккха тайпа жанр дӀаязъе йиш мичай из, хьа грамматика ца хилча меттаца. Люба, хӀаьта дагахьа Ӏомадаь хӀама дий из? ХӀаьта дагахьа, да. Дагахьа аьлча, багах аьлча, товш да из аьнна хет сона. А нийсагӀа мишта хургдар из, вай дагахьа дӀаоалаш хилча? Дагахьа вай дӀаоалаш хилча, багах ма оалий вай из, алац? Оал, вай багахьа хӀаьта ма оалий из. Оал. ТӀаккха дагахьа Ӏомаяьл из хӀама оал вай. Багах Ӏомаяьл из хӀама мича оал вай? Алац. Цу уйла яц а яй? Цунах аз уйла яц, бакъдар аьлча, хӀаьта дагахьа аьлча, багахьа аьлча, харц хургда аьнна хетац сона из дош. Иштта дутта вай из тӀаккха. Да. МожагӀа ма теша, моцагӀа наькъа йисте, Ӏоэтта лаьттав йоах, Ӏасабе йоаллаш, цхьа яха модж йолаш воккха саг. Ер мукъагӀа тешаме хила веза, укхо хӀама дергдац сона, амат хоза да овна аьнна, цун юххе гӀолла дӀатӀехьадала дагадеха хиннад цхьан жӀален. Шийна юххе кхоаччашехь, лоста яь, цо шийгара Ӏаса йиллай жӀален. ЦӀе цӀогӀа детташ, вожа юхера дӀаиккхад, дӀа цхьа ха яьлча, кӀеззига меттаденача жӀалес аьннад йоах воккхача сагага: «Аз хьайна даь хӀама доаццашехь, со лозадар Ӏа, соца кхеле ва веза хьа». «Даьллахь, Ӏа яхар дергдар аз, кхеле ма вугвалар Ӏа со», — дийхад воккхача сага. «Цхьаккха дича хӀама хургдац, соца кхеле ва веза хьо яхаш, соцаш хиннадац жӀали». «Даьллахьий, аз фу дича къинтӀера даргдар хьо сона, фу дича кхеле ца вугаш вутаргвар Ӏа со?» — яхаш, дийхад воккхача сага, геттара ше цо готвача. «Мегаргда, хӀаьта со къинтӀера даргда хьона, Ӏа хьай хьалхашка йола модж дӀайоаккхе», — аьннад жӀали. «Ай, фу дувц Ӏа, модж цхьаккха дича дӀаяккха йиш мичай, из дӀаяьккхача-м къонахчал ма дой», — дийхад воккхача сага. «Фу ху аьле а, кхы хӀама де ала сога». «ХӀа, из да хьона аз яхар. Цу гӀулакхо Ӏехадаь хилар хьона сона а е тийша болх. Сона-м вейзавар хьо. Хьай модж тӀехьа хьо ца вовзараш моджах тийша-тийша кӀалбисар кхер со, цудухьа Ӏа яхар дергдац аз», — аьннад жӀали. Мел хьаькъале хӀама да ер, деций? КӀоарга хьаькъал долаш да. ТӀабувхача гӀирсагӀа е, сибатагӀа е ма теша, цо деча хӀамах деша, йоах укхо, йоах. Из массайтта, массайтта вай хьалха доаккхаш, вайна юкъе даьржа латташ хӀама да из хӀанз а, деций? Нийса да. Из вай багахбувцамца ларде хьаэца йиш йолаш да-кх из дувцар, вай дошаш хилча, вай багахбувцамца доагӀаш дола. Багахбувцам ларде оттадаь да ераш дерригаш. Ларде оттадаь да дерригаш, нийса да. КӀоарга хьаькъал, вай дай хьаькъал гучадоаккхаш яздаьд аьнна хет сона из, яздаьд аьнна хет сона из дувцар. Хьехаме я-кх чӀоагӀа, хьехаме да, из чӀоагӀа хьехаме да, багахбувцам санна. Къонахчоа дага фу дох мича хов яхаш да ер. МоцагӀа, моцагӀа, нах есарал кхухьача хана, царна гаьнача мехка къоала ваха хиннав ши новкъост. Никъ къайна шортта хӀама яхьаш, кхы а есарал цу мехкара аьла воалавеш, боагӀаш хиннаб ераш. БоагӀаш, боагӀаш, новкъа биса, цхьан хьун йисте бийса яккха сайцаб уж. Шоай есарал вахьаш вар вихка волча беса Ӏовилла, йоккха цӀи йийза, шоаш дулх кхорзаш, них молаш, белаш сакъердаш багӀаш хиннаб доттагӀий. Ераш иштта багӀаш, ветвенна, ветвенна мукъаваьнна хиннав аьла. Яй дагӀараш, аьнна кхайкав йоах из доттагӀашка. Къонахчоа фу дагадох мича хов, со воаставеннав шоана. Аьла ма вий ер, веций? Вадда тайжа дӀа ца водаш, царна духьал оттавоал-кх из. МоцагӀа ши доттагӀа вахав йоах цхьан юрта котамаш лочкъае. Цхьа дика сага бӀарг ца гуш, бу хьайийлла цхьанне гале бӀарчил лаьца, шоллагӀвар бунча а ваьнна, урс хьокхаш котамаш Ӏочуехкаш боахкаш хиннаб уж. Иштта боахкаш цхьа ха яьлча, гале бӀарчилг хьалаьца бун наӀарга лаьттачоа воагӀаш фусам-да бӀаргавайнав. Шортта гале Ӏокхесса, новкъостага хӀама ца оалаш, веддав из, дика-м хиннав новкъост, хинна веций. ТӀаккха бун юххе таташ хеза тӀавенача фусам-даьна бӀаргадайнад ше ма дарра из гӀулакх. Шорттига тхьовра веддачо Ӏокхесса гале бӀарчилг хьалаьца, Ӏоэттав ер. Гале лаьца латтар ший доттагӀа ва мотташ, живари, сага вай хоалой хьожаш хилалахь яхаш, даггара котамаш Ӏочукхувсаш ваьллав уж. Эггара тӀехьа массанахьа гӀолла кулг хьаха, кхы хӀама ца карош, аьннад бунча волчо: «Укхаза-м яц 10 котами цхьа боргӀали мара». «Кхы тха а яцар 10 котами цхьа боргӀали мара», — аьнна, жоп деннад фусам-дас. Хьалхьежача из фусам-да волга ший ма хайнгехь, аьннад йоах къуно. «Даьллахьий, хьанехк, хьо цхьа цӀерга дӀахо воаларе, водаг ма вар со». ЧӀоагӀа сакъердаме дувцар да ер. Укхаза тешам сага юхь яха кицдоаладе мегаргда аьнна хет сона, хӀана аьлча укхо шийца воалаваь волаш вола доттагӀа тешаме хиннавац. Цунца тешаме из новкъост хинна валаре, ер вита-вита гӀоргмача вар из цӀа дале. Фусам-да шийна довна воагӀаргвоацаш, цхьа хоза дӀадерзадаьд цо. ДӀадерзадаьд, шоллагӀчо иштта хоза дӀадерзадаьд из, цхьабакъда хьалхарвар тешаме воацаш хилар из гучадаьккхад вайна дувцаро. Ӏайха иштта уллув воаккхаш вола саг дикка тахка-тахка ваккхалахь хьайна, йоах, яхац якхар вай даьша. Да. Вай санна кӀаьда дегаш дац цар. МоцагӀа, моцагӀа, ши тайпа вӀашагӀлета, доккха дов хинна, дукха нах боабаь, къаьра къемат хиннад йоах цхьан юрта. ТӀаккха цу метте чӀоагӀа белхаш хиннаб истий, цхьаккха дича а ца совцаш белхаш. Волавенна белхаш багӀача исташта ваха, аьннад йоах, вӀаштӀехьавоацаш ва яхача цхьан къонахчо: «Ай, дӀадовла, ма делха! МаӀа нах вай санна кӀаьда дегаш долаш бац шоана. Царна фу дагадох хац укх гӀулакха». «Ай, цӀерагӀа вага хьо, хӀанз хьо висавар тхох хьакхетанза», — аьнна, шоай делхар дицденна, цох лата эттаб йоах уж кхалнах. Иштта говза соцабаьб йоах цо массанена кӀордабаь хинна уж истий. Мел тамашийна хоза хӀама да ер, деций? ЧӀоагӀа хоза яздаьд. Дам дов, таьзет, водар ма дий цига латташ. ХӀаьта массаза белхаш латташ бола кхалнах, цӀувзаш бола нах, цар дегаш эттадеш, тӀаккха наха цар еш йола гӀар новкъа хул хилаций, таьзет дохадеш санна хӀама хул. Цудухьа акхар Ӏовдал ва аьнна, хеташ вола саг лартӀа ваха-ваха, ший ма хулла царна гӀулакх даь, цу ерригача юрта, цу тайпашта дӀавахав из. Иштта дий из, Люба? Нийса да. Масса долча хӀаман боарам хила беза яха хӀама да-кх вайга автора хьахьокхаш дар. Бала сатийна дӀабахьа беза оал, али? Денал хила деза, сатем хила беза, тӀаккха боарам болаш хила деза моллагӀа дола хӀама, из гучадаьккхад аьнна хет сона цу тӀа керттера. Нийса. Сигала довла вай, сигала. Цхьан лоамарочо ший новкъосташка аьннад йоах: «Сигала довла вай, сигала», — аьнна. «Ай, сигала мишта довла вай?» — жоп деннад йоах вокхар. «Лоаме ца хилча, бада тӀа ца довлаш хилча». Со хьа метте валаре. Цхьан къонахчун хиннай йоах Дала теха беха сесаг. Йиттача, Ӏийттача, хьехар дича хӀама хиннадац цох. Деррига мозий тӀахувшаш, беха пхьегӀаш, мӀадаш диза, бераш дите, наьха цига яхе хабар дувцаш, ягӀаш, ди доаккхаш хиннад йоах сесаг. Цхьан дийнахьа кхы цу гӀулакха тоха са доацаш аьннад йоах маро ший сесагага: «Даьллахь, сесаг, со вай цӀен-нана яларе, аз фу дергдар хой хьона? Эггара хьалха вай цӀенош чу цкъарчоа кӀир теха, улгаш дилла, тӀаккха тӀера мӀад яьккха, Ӏоховргьяр-кх со», — аьнна. Ма чӀоагӀа бала хиннаб цунга, хиннабеций? Да, ше дӀаоалаш дола хӀама говза да аьннад цо, ше де дезаш дола хӀама мишта цӀа йитта-йитта довлде, цох хӀама ца хилча. Да. Эггара хьалха из тӀехьара ше даьча хӀаманца волавенна валаре, пайда хургбар аьнна хетий хьона? Нийса хургдар из, иштта хинна даларе. Тамашийна. Нах тайп-тайпара ба, бакъдар аьлча. Зуба, наб кхийттий хьона, яхаш да ер. Цхьан дийнахьа чӀоагӀа наб еш болча наьха цига хьаьший баьхкаб йоах. Фу де ухаш хиннаб ераш, жал наб еча наха наьха цига? Сиха уста бийна, кхехкаде дулх кхиэлла, кхуврча цӀагаргаш тувса хайнай йоах йиша. Дулх кхехка доладелча, дукха ха ялалехь, хьалтӀамаш чу а кхайса ер ягӀаш, кхы тахка цӀагаргаш кхоачаденна йисай ер. Жа валелахь, Зуба, веший цӀи хиннай Зубайр яхаш. КартагӀа даьхе, декъа цӀагаргаш далахь вайна, аьннад цо. ЦӀагаргаш да ваха Зубайр карта йисте Ӏовижа, тхьайса дӀавахав. ХӀаьта цунга хьежаш йиша а тхьайсай ше ягӀача. КӀезига-дукха ха яьлча, хабар дувца енача лоалахочо сомаяьккхай ер. ТӀаккха удаш цӀагаргаш да вахача вешийна тӀехьехай йиша. Тхьайса уллаш вола воша шийна бӀаргавайча аьннад йоах цо: «Зуба, ва Зуба, йишал хьа Даьла, наб кхийттий хьона?» ДӀавийттача, хьавийттача, кхы воша сом ца воаккхалуш, цун юххе дӀатеӀа тхьайса дӀаяхай йоах из. ХӀаьта дулх кхийккхад, хьалтӀамех худар хиннад, кхы пхьер фусам-даьша чу ца дахьаш, моцала бала дӀабахаб йоах уж хьаьший. Уж мо дола хӀамаш нийслуш да, цхьабакъда набаро эза боацаш кхыча бахьанаш долаш хул уж, хилаций, Люба? Нийса хул, нийса да. Кхыча бахьанаш ца хул, вай гӀалгӀай кица да-кх, воча цӀен-даь хьаьша дӀаводача хана чӀоагӀа, геттара чӀоагӀа цу хьаьшаца безаме хул аьнна. Из кица доаладе мегаргда аьнна хет сона укх дувцара юкъе. Из дӀаводаш гӀадвахар да-кх из, деций? Из хьаьша дӀаводаш гӀадвахар да-кх из. ХӀаьта гӀалгӀай-м Ӏаламате ала чӀоагӀа тӀера ба хьаьшашта. Оттаеча сискала, дувцача къамаьла, луча совгӀата, сона иштта хет. Нийса да, из дукхагӀбараш иштта ба, хӀаьта вахача метте дукха моттигаш нийса ма лой, берригаш ба аьнна хетац сона, укх багах бувца мо, дувцарашта юкъе бувцараш цхьацца бола нах, юкъера цхьацца бола нах ба цар бувцараш. Тхьоврача заман чухь юаш йола сискал, кхыдола хӀама эза ма хиннадий, хӀанз царна паргӀато мича хиннай, хетаргахьа нийслуш хинна хургда-кх уж хӀамаш. Даьллахь, нана, ма дунен ялсмале хиннай хьогара ер. Маьре яха цхьа йоӀ мара кхы дезалхо воацаш, цхьа йоккха саг кхийтта еннай. ЙоӀ тӀайоалаяьй, нана дӀайолалехь. Из дӀаелла цхьа ха яьлча, ший наьна хинна Шант лархӀа эттай из. Шант хӀама хой вайна фий? Уж маьхий, тайнаш, мах боаккхаш мел йолаш йола хӀама я из. Кхалнаха лелаяь йола. ХӀаьта вокхун мел йола хӀама хиннай цхьан тӀормига чу хувшал. Из тӀормиг хьабеллашехь: «Ӏалело, са нана, ма яхий саг хиннай хьо», — аьнна, ши тӀоара вӀашагӀтехача йисай йоӀ. Цхьан оагалга чу шаьра мах. Оагалг, сога хаьттача, чуланчик аьнна доагӀа из. ТӀоаргаца хила йиш я из. Из цхьа зӀамига кӀинг хила йиш я из. Хила йиш я. Аз хьанех тхьовра дӀай-хьай кхухьаш дола совгӀаташ иштта цу мо долча оагалга чу дехке дахьар оалаш аьнна хезад сона. ТӀаккха доккха тӀоаргаца иштта дахьарда мичад? Дахьардац. Шерра чулоацам болаш дош хила дезаш да-кх из. ТӀаккха вокх оагалга чу гӀоргӀа мах, цхьан оагалга чу чобоа кӀаьрдиг. Чобоа кӀаьрдиг, из кхакхалг ба из. Кийчбаь, тоабаь бола кхакхалг ба из, цунах хьадаьккха дола дакъилг да из. Вокх оагалга чу чобоаца кӀаьрдиг. Даьллахь, са нана, ма дунен ялсмале хиннай хьогара ер, аьннад цо. Гой, из шант яхаш дола дош хӀанз сона дагадоагӀача хана вай боккхача наха юкъе лелаш дар из. Оагалг яхаш дола дош лелаш дар. ТӀаккха е кӀаьрдиг яхаш долаш дола дош лелаш дар. Цхьабакъда из кӀаьрдиг яхаш дола хӀама цу хана маьхий дӀатувсаш цунах, вешта хьалъехкаш лелаяьй цар уж хӀамилгаш хозала. ТӀаккха цхьа аьлха-аьлха хоза даьрец дага-дага, боамбе хоза, цхьа герга хӀамилгаш гӀийба хьисапе хьалъехкар боккхийча наха, шоай маьхий дӀатӀадехке. Уж мо йолаш йола хӀамилгаш хоза паргӀате йолаш лелаяьй Ӏа, са нана. Согарчул дикагӀа хьал хиннад хьога, ялсмале хиннай-кх Ӏа йиар, яхад укх йоӀо. ТӀаккха укхаза са хаттар отт. Даьллахьа, нийсса ах ши-шимма хиннадий укхунгара, е гӀор мара хиннабале а, уж ахаш цу йоӀа дӀадала мегаш хиннадац цо уж хӀамаш, аьнна. Хьона фу дагадехар ер вай дешаш? ЦаӀ мара йоацача йоӀа. ХӀаьта ший хьалхарча заман чу баьхача наха ший оамал хинна хургма йий цар из, цхьацца Ӏаьдалаш ма дий хӀара цӀагӀа, хӀара сага ший Ӏаьдал цу тайпара, иштта е дӀаяла йиш йоацаш хинна, кхыча цӀагӀа чуйодача сага дӀаяла йиш йоацаш цхьан тайпара цхьа Ӏаьдал хинна хургда аьнна хет сона из. Из шанта гӀирс бий, из бена вола саг цо доккха-доккха совгӀат далча санна лоархӀаш хиннад тхьоврача заман чухь. Маьхий хӀанз вай эцача тайпара атта хьаэцалуш хиннадац. Атта эцаш хиннадац хьалха. ТӀаккха гӀоргӀа мах, шаьра мах, тайнаш бес-бесар. МасагӀа-масагӀа хӀама хиннад. Духхьал кулгаца коч тийгаш ма хиннай хьалха. Вай оверлок оалача хӀамах. Да. Мах чу а боахаш тийгаш. ТӀаккха иштта хинна децаре, тхьовра уж машенаш, хӀамаш хиннаяц, царна тӀабух харц хургбацар. ТӀехьагӀа мара йомаченей уж хӀамаш. Ер цу сискала еттача фу ду оаш яхаш да. Цхьан цӀаьрматача наьха цига хьаьша венав, йоах. Фусам-нанас Ӏокъарал сискал дӀачуоллашехь, хьийжав, хьийжав хьаьша сискал еттарг. ХӀаьта воша валла етта йолаш хиннаяц. ДӀатӀаяхе фусам-нанас сискал кӀалтӀара яьккхе, оалаш хиннад йоах: «Ер оагӀув етта яьннаяц укхун». ТӀаккха юха Ӏокъарал йолаш хиннай йоах цо из сискал. Цхьа ха яьлча юха тӀаяхе, воша оагӀув бийдий укхун аьле, дӀачуйоллаш хиннай сискал, юха Ӏокъарал Ӏаьржа хургья сискал. Эггара тӀехьа из ловзар кӀордадаьд хьаьшана. ТӀаккха цо аьннад: «Цу сискала етта ялча фу ду оаш? Ай дахчан оаркхоча йиле, юкъ?» «ХӀана хеттар Ӏа?» — жоп деннад фусам-нанас. ХӀаьта тхьоврехь тӀехьа ма яьннай цун дахчан оаркхоча яха еза зама, аьннад хьаьшо. Кхы де хӀама доацаш, дӀаоттаяьй фусам-нанас тхьовре етта яьнна хинна сискал хьаьша хьалхашка. Иштта моттигаш йигой хьона, ши моттиг нийслу вайна иштта. Да. Е цхьа балаш ца баа а, вешта ца ваха а. МоцагӀа, моцагӀа цхьа саг вахав йоах, юрта бешка отт. Ӏуйрра ткъо балаш оттабаь, хӀама даа Ӏохоаваьв из бешка вахалехь. ДӀахайна, мочхал ца сутийташ, ткъеста балаш биа, юхе биса цхьа балаш шийна юххера дӀатетта Ӏохайнав Ӏу. Ай, фу леладу Ӏа? Из цхьа балаш сен духьа битаб Ӏа, дӀа ца буаш, шийга хаьттача, аьннад Ӏуно: «Дера вах со цхьа уйла еш». «Из фу уйла я Ӏа хӀанз ер?» — юртахоша хаьттача, аьннад укхо. «Дера я са уйла. Из цхьа балаш ца баа а, цу бешка ца ваха а». Балаш тхьовра гӀоргӀача Ӏохамах хьаеш хинна йолаш йола маькхалгаш хиннай уж. ТӀаккха ше йиа ваьнначул тӀехьагӀа еррига дӀа мича йиай аз ер? Цига ца ваха а, ер дӀа ца йиа лаьрхӀа ва со, аьннад цо, хетаргахьа, балха тӀера хинна воацачоа тара ва из саг. Хьона мишта хет? Балха тӀера воаца саг ва, хӀана аьлча, балха тӀера волаш вола саг ва, цу тайпара хӀама де да аьнна хетац сона. Хьинар хьалхарча заман чухь кӀезига нийслуш хиннаб уж, нийслой, хӀаьта нийслуш хиннаб уж цу тайпара болаш бола нах. Цхьа коани ах коани даьна вир. Цхьа цӀен-да хиннав йоах, ший кулгашца диста мара сесага пхьеркийча тӀа хӀама дӀа ца луш. Дика-м хиннав ер. Дулх эза дӀа а денна, хӀаьта хьалтӀамаш е жура укхо дӀабалалехь, лоалахо венав акхар цига. Валел, цига лоалахо ловзар долча метте кӀезига сакъерда воагӀаргвар вай шиъ, аьннад цо. Дика да, аьнна, жоп денна бахаб ераш. Уж дӀабаха дукха ха ялалехь, дулх кхехка доладеннад. Из кхехка доаллача хана яхай сесаг мара тӀехьа жура мел эца хатта дагахьа. Геттара ловзар дакъаденнача тӀакхаьчай ер. Укхун мар хиннав халхаволар. Нара юххе нахаца тӀоараш детта дӀаэттай сесаг. Мар го боаккхаш, шийна юххе кхаьчача оалаш хиннад йоах цо: «Ва хӀокх, йий кхехка! Ва хӀокх, йий кхехка! Цхьа коани ах коани, цхьа коани ах коани. Даьна вир, цхьа коани ах коани, цхьа коани ах коани. Даьна вир, ворс тӀох», — аьнна, пхьарс кхоссабаь, дӀавахав йоах хӀокх. ХӀаьта сесаг чу а яха, ший цхьан коанах, ах коанах журах хьалтӀамаш яь, марага хьежаш Ӏохайнай йоах. Маьра коанаш е укхун коанаш е-м цхьатарра мичай? Шиъ е мегар укхо, еций? Иштта хӀамаш нийслу, нийслаций? Нийслу. Цу тайпара хала оамал йола маӀа нах нийслу вайна, нийслаций? Нагахь бале а, ну, нийслу цу тайпара бараш. Цхьан зӀамигача сага нускал доаладаьд. Йоалаяьча дийнахьа денз дийца йолае саг хургьяц аьнна, зӀамига саг венав, ше доаладаьча нускала мишта хила веза дӀахьеха. Саг йоалаеча гулбеннах дӀабирза шоаш цхьабисача, аьннад зӀамигача сага ший нускалга: «Фуд хой хьона, кхалсаг? Со бӀарахьежача аз фу йоах, сона фу де деза ховш хила еза хьо. Со пишка бӀарахьожий, сона даа хӀама дезалга халахь. Со метта бӀарахьожий, сона мотт бала безалга халахь. Со иккашта бӀарахьожий, уж Ӏояха езалга халахь. Иштта дуккха хӀамай цӀераш йоахаш, сона фу наьхка, ма наьхка дезалга халахь», — яхаш, кхетаяьй цо из кхалсаг. Эггара тӀехьагӀа из деррига дийца ваьлча, аьннад йоах нускало: «Хьо деррига аьнна ваьларий, хӀанз аз ала мегаргдий цхьа ши дош сайна хетачох?» «Геттара дика мегаргда, ала Ӏа хьайна бакъахьа хетар», — зӀамигача саго аьнна, йоӀо аьннад йоах. Цун вал дага мича тӀагӀо фад. «Аз иштта аьлча, корта лостабаь, Цхьаккха хургдоацилга дӀахалахь. Нийса. ХӀанзарча замах я из вайнах. Дукха ма йий из хӀама хинна. Цу заман чухь нийслуш хинна хургба уж, цу тайпара бола нах. ХӀаьта ер дувцар кӀезига хьехаме да аьнна хет сона, хӀана аьлча, вай Ӏалела товр ма аллара, цӀен-да, цӀен-нана цхьа барт болаш, хӀаране ший-ший дезар, малагӀа де деза ховш хилча, цу тайпара хаттар оттадацар, цу тайпара къамаьл цӀен-дас дергдацар аьнна хет сона ший цӀен-наьнага. ЭгӀи магӀи йолаш дола цӀа оалаш хиннад тхьоврача хана вай даьш-ноаноша. ЭгӀи магӀи йовзаш вола саг безаме вахаргва яхилга да из. Хоза гӀулакх доаллаш хилча. ЦӀена бакъда. Чеи кочи эрна, эрна. Из эрна яхаш дола дош дий? Иштта впустую яхилга ма дий из, деций? Эри, эри аьнна дош яхар са. ТӀаккха тхьоврача заман чухь вай боккхийча наха каст-каста леладеш дар из дош. Сона сайна дагадоагӀа, тхоай даьшкахьарча наха, ноанахошкахьарча наха из дош юкъе кхухьаш хиннад. ХӀанз цхьа кӀезига оалаш да-кх из вайна юкъе. Сона-м хала хет из. Дукха дешаш да вай дицлуш латташ вай ца дувцара. МоцагӀа цхьа 10 шерага кхаьчача воккхача сагага даьша дӀаеннай йоах: 18 шу даланза йола йоӀ. Кхоаннахьа найцал вода аьнна вахав воккха саг укх цӀаьшка, устдаьна чабоц ийца, устнан коч ийца. Геттара веза ваь, магӀа ваьккха Ӏохоаваьв ер. Цигга ше вагӀаш гӀулакх деш ура латтача зӀамигача сагага аьннад укхо: «Даьллахьа, хий да сона». Хи курашка яхьаш воша хьакхаьчача, найца наб кхийтта вагӀаш хиннав. ДӀаэттача зӀамигача сага йиш лакхай, дахчан пандарах пӀелг тохаш: «Чеи кочи эрна, эрна, чеи кочи эрна, эрна», — аьнна. Мишта кхетаде деза аьнна хет хьона ер? Ер дийнат Ӏа леладер. Цо деш дола хӀама, хӀанз товр юхьанцара, из найц мала гуча ма ваьлар вайна, 18 шу даьнна саг йоалаяь воккха саг. Из мо дола хӀамаш товш дац аьнна, из хургда-кх цар хьагучадоаккхаш дар. Цу зӀамигача йиӀий гӀирс бац хьо, йоах цар, вагӀаш а, тхьовса-тувсаш воккха ва хьо. Е Ӏа ена чабоц е коч е, цунах гӀулакх хургдац хьа. Герман ший дай болаш саг ва. Цхьан къонахчунга аьннад йоах: «Герман тӀавоагӀа вайна тӀемаца, хьай воӀ вайта веза Ӏа, Германа духьал оттаве». «Дера вайтаргвац аз-м Германа духьал сай воӀ. Со-м дера вац, сов баьнна кӀунгаш болаш. Герман ший дай болаш саг хургва. Со цо веза из ший даьша», — аьннад йоах цо. «ХӀаьта са виӀий шортта бе болх ба, цунца из тӀурлиг леладеча юкъа». Укханах фу хеталу эггара хьалха? Дай хилар, тӀехьалаттараш нах хилар, уж гӀулакхаш вай геттара боча леладар. Нагахьа санна гӀулакх доацаш хьо сона тӀавоагӀе, хьа дай ба, царга дӀааргда аз, хоам бергба аз. Нагахьа санна цох хьо ца кхете, сай гӀулакх хургда сона яхилга чӀоагӀа лелаш хиннад гӀалгӀашта юкъе. Нийса да. Аз сай даьшка хоам бергба Ӏа дувцача хӀамах. ЙоӀо хӀанз зӀамигача сагага аьлча, боккха кхерам тӀатосс цо цунна. Тасаций, Люба? Нийса да. ТӀаккха тхьоврача хана-м Ӏаламате ала чӀоагӀа хинна ма хургдий из. Акхар вувцар-м паччахьалкхен Германи. Германен хьалха латташ бола, тӀом бахьаш боагӀаш бола нах ма бий. Цхьабакъда укхун Герман аьнна аьлча, цох цӀи я меттад. КъайлагӀара маӀан гучадоаккхаш аьннад цо из. ХӀаьта вай гӀалгӀай гӀулакхацара хӀама, вай гӀалгӀай мишта да, цу тайпара хӀама мишта леладу гӀалгӀаша хьагучадоаккхаш аьннад цо из. ДукхагӀча даькъе хӀанз вай мифаш, кхыдола хӀамаш Ӏа дӀазийча, цхьа хинна хӀамаш кӀийле йолаш дукхагӀдараш да царна юкъе, деций? Мифашка, ну, ва хӀанз дунен тӀа хила йиш йоаца хӀама хила йиш ма йий цу мифашка, цхьабакъда шира дувцараш дукха ма дий вай. оаламаш а дукха да вай багахбувцама юкъе. Цу юкъе дукха вайна, уж вай мел деша, гучадоал-кх вайна вай гӀалгӀай истори, вай гӀалгӀай дай вахар мишта хиннад, бокъонца цу заман чухь баьха бола турпалхой бовз вайна, бовз ци дукха турпал иллешка, цу оаламашка дукха ба-кх вай хьалхарча заман чухь баьха турпалхой, гӀалгӀай турпалхой ба цига дукха бувцаш, уж а гучабоал вайна цу юкъе, цудухьа, Наьрт орстхой, Соска Солс, Жир-Баба. Уж берригаш а вай гӀалгӀай истори дувцаш вай. Улай кӀант. Нийса да. Мел дукха ба уж, дукха ба. Цул совгӀа уж мифически персонажаш ма йий вай, хӀанз вай Колай кӀант мишта лаьрхӀа ва, вай гӀалгӀай къамах син оамалаш, дикагӀа йола син оамалаш, къонахчал, денал долаш, из деррига оамалаш цу цхьан сага Ӏочуехка, иштта вувцаш ва вай хозал. Турпал. Вай цун хозал, сибат. Вайна-м хала дац вай багахбувцам караберзабе, хӀана аьлча, вай из деррига вай тахка, боккхагӀа болча Ӏилманхоша тахка тӀахка Ӏодиллад вайна из. Наьрт орстхойх дола эпос, легендаш а, дӀахо гӀалгӀай багахбувцамах лаьца дуккха книжкаш, деррига дӀадаьлча, Малсанаькъан Ахьмада яздаь дола книжка. Дукха ба вай Дахкилгов ИбрахӀима, Малсанаькъан Ахьмада, Танкиев Абабукара, Малсанаькъан Абу. Абу, Джабагиев Мухьмада, уж берригаш а, ЧхьагӀа Ахриева, из эггара хьалха вай серлонча ма вий из эггара хьалха, цхьабакъда цо яздаь долаш дола йоазонаш эрсий меттала хиннад. ТӀаккха цигача сона белгалдаккха безам бар, Джабагиев Мухьмада из, ший цу хана вай гӀалгӀай йоазув, грамматика хиннаяц цу заман чухь, 1870-гӀча, 80-гӀча шерашка цо яздаь болаш бола болх гӀалгӀай меттала язбаьб цо. Цу хана, цу заман чухь баьха болча боккхийча нахагара шийна хеза долаш дола оаламаш а, дувцараш а, иллеш а дӀаязъеш, къахьийгад цо, и мишта язбаьб цо уж гӀалгӀай меттала. Цо ший хьакхеллача алфавитаца. Фу саг ва хьанехк яхаш да ер. Цхьан дийнахьа Наьсархочун дов даьннад йоах лоамарочунца. Цу сахьте нах юкъе баьхка, аьнна дийца кулге бига, дӀабаьккхаб царна юкъе нийсбенна хинна цу тӀом. ХӀаьта ший дов даьннар фу саг ва ха, лоам ва ха, хаьттад Наьсархочо боккхийча нахага. Фу саг ва хьанехк? Даьра, жоп деннад вокхар, ше вита-виташ сага хӀама дергдолаш вац. Ше ца витача, де хӀама долаш вац. Иштта хоза къоастадаьд цар из гӀулакх. Да. Даьла раьза хилва хьона таханарча вай вӀашагӀкхетаре дакъа лаьца. ТӀехьагӀа иштта хоза безаме вӀашагӀкхетараш хургда вай, Люба. Баркал, Даьла раьза хилва шоана, оаш со укхаза хьаехарах. ЧӀоагӀа хоза сакъердаме, хьехаме дувцараш дар тахан Ӏа дийшараш. Вай багахбувцамцара бувзам гучабоаккхаш а. Цул совгӀа цудухьа ала безам бар са хӀанз тӀехьара, из вай багахбувцамцара бувзам юкъера дӀабаргбоацаш, из беша, цу дас-нанас, берашца, хьехархошца, шоай дешархошца, студенташца айхье цу багахбувцамца бувзам лелаборе, вай багахбувцам бӀаьхий ба, хоза а ба, наха хьехамаш а ба. Из вай багахбувцамцара бувзам кӀоаргбе, шаьрбе Дала низ лулба вайна, Дала аьттув боаккхалба. Даьла раьза хилва хьона. ХӀаьта шоана, тха хьамсараш, белгалдоаккх аз, литературни гӀалгӀайченга хьажар шо. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо.